Ko ima para, nek se javi, imam ja novčanik pa da nešto iskombinujemo. Mijenjam taštu za dobermana. Šifra. Zvijer za zvijer. Bosanski slobodni radio obavještava slušaoce da ne kupuju kasete od grupe Son jer su prazne. Potreban vidovnjak za dobro plaćen posao. On će znati gdje se treba javiti. Mijenjam zdravstvenu knjižicu za štednu. Šifra. Zdravlje je najveće bogatstvo. Menjam podstanara koji hrče za cimerku koja uzdiše. U sinoćnom slavlju izgubio sam punicu. Molim poštenog nalazača neka je zadrži. Ružan, tužan i dužan, traži žensku osobu suprotnih osobina. Prodajem apartman s pogledom kroz prozor. Mijenjam peticu sa Filozofskog fakulteta za jedinicu iz dobrostojeće obitelji. Nudim dobar posao. Plata svaki mjesec.